Weh. Tantu pangana kini. Ha, rokok ado. Yo, nan ka dikulek kok rokok ciek. Ha, iyo. Rokok ko kopi lawannyo mah lah. Eh, HP model eh. Ko model HP ka dipakai yo dek ko. Iko dibaok ka tampek nan rami, malu kok dek ko mah. Ayah, tan HP ko, buek kopi ciek lu mah. Nah, siko yo, jan ilang dak. Assalamualaikum. Banyak tarompa ko leh. Ma preman ko. Assalamualaikum. Oh. Siatu? Siatu-siatu yo, Icang lai. Weh, hamba. Iyo. Hamba. Ado, panek di rumah. Ado karajo tu. Nah, baok duduak lalu. Deh, rokok ang leh. Dek yuang itu, model itu parasaian iduik nadang. Deh, apo model itu kau pakai ya? Entahlah, yuang. Ba, kau ngopi ah? Deh, kopi ciek lu ah. Lah, kopi. Ah, kopi lah tu. Tak baru. Ah, deh, ambiak kopi dia. Lamak yo. Nah, deh. Oke, oke. Ah, kopi. Gulo. Eh, banyak gulo tingga ko leh. Paja tu nak mangopi lo. Dia nak mangopi dari pagi tu. Ah, iyo nyo mintak kopi jadi dak. Ko pisan tu beko. Ko ado kongkak ai, Pak. Rasai. Den ndak mangopi dari pagi, yang den basoan kopi lah, mintak kopi sakali yang tibo di rumah den. Jo ka dikacau kah? Jadi dak dikacau. Dilatakan paja ko. Pun agak gadang saketek, anak. Aduh. Nah, rancak model. Kopi lamo dipantang ko, di apo yo pakai yo lai. Ko kopi ang, jan apo deh, lu nan ka kacak-kacak leh deh. Yei. Dak ado tampek nan lain mode ko. Deh, tu lah dang. Merek adak tangga. Amak den dak di rumah, sia nyuci piriang. Den mano-mano siko dari tadi dang. Sarah diang lai. Nah, datang, datang dia. Yo. Sikit lu. Sado nan ka kutik dari rumah deh. Anu den rinduin musik dari pagi yang lah main duit. Ah, mati lah musik tu. Lah sakik kapalo dari tadi ko mah. Mati lah. Kopi ko? Iyo, nak tu. Huya! Weh, awak ah. Kopi ah. Sabu deh. Oh. Den buek nak kopi deh, sabu tu. Tu datang. Pek paye tu. Dah minta kopi tadi, tak kopi nak minta tadi. Ni lagi kopi yang pakai gulo, Yong. Kopi lawannya gulo di mama tu. Kok ado gulo dak selamat itu kopi den buek untuak ang, yo? Tak ado gulo lah. Tak ado, den dak ngopi dari pagi dah. Yong, bali lah gulo, payah deh. Ang caliak apo den model ang tu ah. Pailah bali gulo dak apo je den tu. Nah, tadi cari pitih dia. Yo. Kama cari pitih, itu dama. Aduh lah dama. Cari pitih ka dapur tu. Ka dapur cari pitih, lamo-lamo je. Gulo tabali. Eh, yo, eh. Deh, manggaya-manggaya luang juang. Tapi ka bali gulo dak? Bali gulo manggaya. Alun tantu batamu bule sasek di lua tu badang. Takalalo tang ayo. Ado yang bali gulo dia. Pitih tadi lai sobo. Lai pitih tasalek 2000 nyo ah. Bara? 2000. Puluah lo nan ka dapek. Ai, pandai-pandai deh, nak cari beko tanang duo siko. Dang, jalan deh ngopi. Lah, nunggu siko ya, ado rumah nyo, ilang ameh ni nakang ko. Ilang tu. Lah, sampai deh. Yo. Manga mode ko di kampuang? Cak marantau lah. Kama ka marantau? Padek nagari marantau urang. Iyo, kama ka marantau dulu. Ado mau pai dah. Kama? makan, Wak. Karajo makan, karajo ah. Nyuci piriang. Sagagah iko dah nan suruah nyuci piriang. Ya bialah dia. Makan jo ayam. Makan jo ayam lo nan taragak dah nyuci piriang. Woi! Sia ko? Eh, waang, Ban. Terima. Ah, ngal ko, ah. Wah, yang ayo lah, tak lah, Bang. Balik, weh. Ana deh, tunjuk, tanya deh. Itu pasal iduik, Yang. Den pasal iduik ni, nah, padih deh paduang dari tadi, kan manuang situ dak? Ang sahari tadi urang iko parasaian iduik, iduik. Deh tahu iduik. Ang sahari tadi nyo. Ang tahu kamba dak? Nan kamba baduo tu ah, ado samo ungkuih mah. Nan sorang lai di rumah den ni kini urang. Ang ka ma? Cari gulo. Tu, manganan ni ang. Ni tapi ang duduak di siko. Mancari gulo ka tampek awak cari. Tu ado sasak muak tadi dang. Inyo di rumah den situ dang ah. Tu mah, di rumah eh. Kok pai ka niat, kok pitih kalua kami dak ado doh. Pitih kalua dak ado doh. Den ado pitih 2000, bali gulo. Den dapek gulo 2000. Dicubo. Diutang ko dak? Dak pai ka rumah den lah. Nah, dak itu dia. Kamba rumah den eh. Dak itu dia. Ka utang-utang awak nyo baok eh, beko namo awak nyo jua eh. Idak, dak pai tahu jo sia den dak. Oh iyolah. Iyo, iba lamo. Iyo, iba lamo. Iba lamo. Oi, oi. Lah, lah, lah. Dia nampak suci jadi ka mandi dah. Ai sudah mandi ko dulu. Lah, katek deh. Beko den buek kopi ko. Kopi ko. Lah, lah, lah. Dah ado gulo siko ah. Minta tanyo lo. Mantu-mantu mah idak rumah. Lapo dak gulo yo lah sansai ah. Dek ka dapek bautang pitih 2000 tadi, ka dapek gulo satangah pitih 2000 yo. Cubo urang kadai dapek utang. Cubo lah dulu dah lah biaso utang ini. Ai, cubo lah. Nah. Ba ka pai ka dah? Indak lah, dak, dak, dak. Ah, ba ka pai? Iyo, dah ngopi sonto. Dak ado pitih doh. Dah lah biaso utang ni. Lah, lah, lah. Iko ang pengen di lua sorang tadi baduo tota. Ni pangaleh mancari. Ah, itu. Ni macam assalamualaikum lah masuk. Iyo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ada urang. Eh, jauh. Salam lama kami cari tu. Waalaikumsalam. Ada tu. Tak ada situ, lapau ah. PNS ko? Dia macam gulo ah. Wah, gulo dah. Oh, untuk pajak aku ah. Tak ada mangalo. Untuknyo punyo siko. Dah mana rumah dah? Siko ni tadi yang ni apa? Nan surang lain nah. Hanyo baduo dah. Iyo. Kakak eh rumah. Kakak eh. Bang Yuda baru tibo santau. Iyo, iyo, kakak eh. Ado ni mantang cari gulo, ado gulo. Eh, gulo. Urang kadai mah. Tahu den pi urang kadai dia. Urang kadai yo, salah tanyo. Urang kadai mah, urang kadai. Mai dia, Bang. Belakang lah. Oi, ni pitih ang dah. Pulang karajo ah. Oke. Ah. Pulang bali gulo ah. Ah, Rinso. Dak, dak, dak. Bali abang bali Rinso, Bang. Gulo, gulo tu. Dak tahu, Bang, untuak gulo tu dak ado mungkin tu, Bang. Bang, urang itu jalanan tu. Lalu ngadang tu kat itu jalan sek kan, Bang. Iyo tu. Amak, Bang, ya? Amak sawah, Bang, ah. Tu anak tu dah. Kue-kue mati lah tahunya, Bang. Kue mati. Kue mati dah amak juo lah. Atu mangasa lah muko bakadai. Ayo, ayo, cek lah. 1000. Eh, kecek kue mati kan tantu dah. Yo, gadang tu, mati, mati tu 1000, Bang. Kecek lah, pitih dak balanjo lu ah. Tak ikut 1000 dia tadi mati je dah, ah. Dua lah awak je lah. Eh. Dah, apa yang kau kasih ah? Awak karajo, Bang, ah. Mari duduk lah. Dah. Ada mang duduk. Kami lamo siko tigo, ambo dah mang sita lah. Lah, pai mano? Dah, baliak. Ang pai dah? Ambo inyo tu jadi sia siko. Ayo, batigo ah. Karajo ah, karajo. Di manga dibaok inyo alah awak lah. Suci tu nyambi tu suci. Ayo. Pai lah lah. Kaduo awak ngan macam tu lamak ah. Awak di siko dak ngopi caliak apo? Barani marokok dak, ngopi dak, apo? Duduak dapur dah, lanjo. Ni manganti lah. Ang tanang di situ, ang. Pai dah, eh. Yang ka lapor pitih 2000 ah. Itu lah dapek di dapua, alai dah di dapua tak pitih dah. 2000 ambo pitih. Bali gulo. Utang ka PU urang kan. Buat tu biaso, eh. Nah, biar main bola. Nah, dah, itu balasui, balasui. Wah, bano, wah. Baru kang imbau tadi, balasui ngecek, ah. Caliak ka inyo, caliak ka inyo, imbau dah. Kan lamak di parik, ah, tu, Mak. Ado ngopi. Itu datang mak telepon dia, Ceng. Dak ado, yo. Baa kok nyo buka pintu rumah ni, Pak Jago? Dia api, api dari rumah, eh. Api, api dari kopi, kopi, ya. Oi, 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 oi. Mana nak, weh? Ah, capek lah. Weh. Bang. Pai kopi deh. Itu namonyo. Ibarat pakai dah gulo lah. Dia mancari gulo nampak lama. Nanti gulo dah nak. Eh. Ang kanai dah? Kopi. Ada. Ang kanai? Iyo.